Panalangin. Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Digna and Diane Sambilay, Alan and Lota Garcia, Anjanette and Alexis Garcia, Corazon Angeles, Grace Mendoza, Mark Hernandez, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, kambe ding karelang pamilya. King special intention nang Encarnacion Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Ruchi and Rose Singyan. King birthday blessing nang Emiliano Carreon, Alicia Yumul, Rodney Banal. King safety travel nang Efrain Malig, Angel Rose Pineda. Complete healing nang Lourdes Aquino, Maria Baluyot, si Abelino Balingit. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meangu na bie, king 40 days nang Ronald Guevara, kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Leonor, Noli Senior, Edwin, Fatima, John Paul, Procesa, Osmundo, Jose, Jeneline, Gloria, Estrelita, Christopher, Jesus, Jose Jorly, Cecilia, Nicolas, Iluminada, Dionisio, Jose, Aurea, Aidaluz, Renier, Shirley, Macario, Jericho, Rafaela, Sergio, Josefina, Cesar, Potenciano, Sabina, Felicidad, Wilfreda, Lydia, Brigida, Melencio, Dalmacio, Mariana, Carlito, Wenia, Francisco, Gonzalo, Alicia, Alan, Consuelo, Fidelino, Armando, Eduardo, George, Emerenciana, Martin, Rosalina, Violeta, Efren, Noel, Dominador, Gerly, Seferina, Wilfredo, Erlinda, Agustina, Venamin, Marcial, Rosendo, Arturo, Rafa, Roelio, Richard, Leopoldo, Elijah, Emerico, Justino, Juana, Apung Pidjung, Apung Maya, Ermi, Nene, Maria Fatima Kim, Arturo Senior, Rosalina, Alfredo, Julieta, Willie, Rosalia, Pablo, Marian, Roberto, Julia, Andres, Marcos, Bonifacio, Calixto, Robert, Manuel, Asuncion, Alan, Eufrancia, Anastasio, Cleotilde, Pablito, Alma, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, Aime, Marcela, Josepia, Zacarias, Delia, at Fernando Senior. Anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, kaniting solemnidad da ring sablang banal. Kekatamung ipanalangin king sana king kapigaganakan karing sablang banal, ding kekatang pakamalan a meyangu bie kambe ra, dening ipanalangin tamu king ala-alay, miras na la king kayarian na ning Ibpa king sala nang Kristo. At itamu man, keti pa king yatu, panikuanan ta nang makisamak karela, king kayapan, king ganaka, at king kabanalan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian ta la pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, panigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, sibul ning sablang kabanalan, ing dapat ding gamat mu mipapasyag karing kekang santo, ing sintingan ning kekang katutuan, miyayaninag king karelang kasalpantayanan. Magnasa kami namang makirake king karelang tula, mikatmuan king Espiritu a mimie kanwanan king karelang bie, ban king pamakirake mi king karelang kasalpantayanan keti king yatu, akamtan mi mu naman ing kapayapan king kekang kayarian. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku, i Juan, ikit keng mumukyat king aslagan ing metung pang anghel. Daralan ne ing panatak ning Dios a mabie. Kinulait ya karing apat a anghel a dininan nang upaya ning Dios, bang manyira king yatu at king dayat malat. Ngana niting anghel, E pa mu sisiran ing yatu o ing dayat malat, o ring dutung anggang e la mitatakan king kanuan ding talasuyu ning kekatamung Dios. At sinabi na kaku ing bilang da ring mitatakan, dinalan 44,000 a ibat karing sablang lahi ning Israel. Kaybat na nita, ikit ko ring tutung dakal a tau. E na la abilang ning ninuman king karakal da, ibat la reti king balang bansa at lahi, balen at salita. Makatalakad la arapan ning trono at ning Kordero. Makaimalan lang makaba at maputi, at atin yang tatalnan a palaspas ing balang metung. Ngarang agnagnan migsalitang masikan, Ing kekaming pangaligtas ibat king Dios, a makalukluk king trono at king Kordero. At ding sablang anghel a makatalakad, makapadurut king trono, ding makatua, ding apat a animal, migsakab la ngan arapan ning trono, at sinamba la king Dios, ngara, Amen. Kapurian, ligaya, kabiasnan, kapasalamatan, dangalan, upaya at sikanan, ing mangintulid kekatamung Dios, king kapilan pa man. Amen. Nganang mengutang kanaku ning metung karing makatua, Ninu reting pakaimalan maputi, a nu la menibatan? Pekibat ku keya, E ku pu balu, Ginu, ika pung makibalu. Deti ngana kanaku, ila ring migtagumpe maragul a pangalupig, pinili ra't pepalto puti ing karelang imalan, king kapamilatan ning daya ning Kordero. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap manakit king lupa mu. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban at ding sablang keti manuknangan. Iya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman. Pekatiyik ne talakad libutad ning dayat malat. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templo? Iya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban kenuman. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan la ugali ring taung magdulap king Ginu, ring lalapit king Dios nang Jacob. Ginu, iti ya ing balayan a magdulap makakit king lupa mu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Lawan yu nung nu anti ing lugud ning Ibpa kekatamu. Tune na kata ping kaluguran, inya mayayaus tamung anak na ning Dios. At king kamatutuanan, anak na katamu pin. Ing sangkan nung bakit ing yatu e na kata akikilala, ya pin ini: E ne akikilala ing Dios. Pakamalan kung kakaluguran, ngening kasalukuyan, anak na kata ning Dios, dapot e pa malino ing maging kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu king pamagbalik nang Kristo, mitulad ta keya. Uling akit tamu ing keyang tune kaniwan. Inya ing ninumang ating kapanayan keya, sukat yang manatiling malinis. Nung makananu i Kristo, malinis ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Lumapit ko kanaku, ikong sablang magkasakit at mibabayatnan king kekong pupusanan, at aku dinan da kong kapaynawan, ngana ning Ginu. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Panakit nang Jesus karing dakal a tau, minukyat ya king bunduk, inyang mekalukluk ne, linapit la keya ring keyang alagad, kaybat migmula yang migsalita at nganang tinuru karela. Mapalad la ring ala nang aliwang panaligan nune mu ing Dios, uling miyabe la king pagarian ning Dios. Mapalad la ring malungkut, uling pamatulan na la ning Dios. Mapalad la ring mapagkumbaba, uling kamtan ding pengaku ning Dios. Mapalad la ring alang aliwang pagnasan nune mu ing tupad king kaburian ning Dios, uling pagkalub nang lubus ning Dios ing karelang kapagnasan. Mapalad la ring mapaglunus, uling lunusan na la ning Dios. Mapalad la ring ating malinis a pilubluban, uling akit de ing Dios. Mapalad la ring gagawang paralan para king pamakikasundu ra ding tau, uling ituring na la ning Dios anting anak na. Mapalad la ring daralan pakalupig pauli ning pamanupad da king kaburian ning Dios, uling miyabe la king keyang pagarian. Mapalad kayu neng lilibakan da kayu ring tau at lulupigan da kayu at magsalita lang miyayaliwang kapanyaran laban kekayu king uli ku. Tumula kayu at magsaya, uling mikamaragul kayung ablas karin banua. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Anya pung Lunis, it's the last Monday of the month. Sumunta uling Lunis, ikaming pari, mag-recollection kami. Mipaintagun during lunch, akarungut mi ya pu at akaluklukan ke i Among Josel, ya pu ing bayung parish priest na ning Santiago Apostol karin king Betis. Ibat ya pu king University of the Assumption, yang dating presidente. At king pamagkwentu ku, komustan mi ya, Among, komusta keng bayung parokya? Kaybat kwentu-kwentu, agyang miras kami pu keng pisasabian na ning daun. Karin pu pala king Betis, ing desenaryu ra magaganap karin mismu ketang sementeryu, itang karela pung sementeryu na ning Betis mismu, ning parokya. Nya ngaku kaya, "Oy, di Among," ngaku, "aldo-aldo mengakakit," ngaku. "Sanu?" ngana kaku. "Tapung atyu ketang entrada," ngaku. Ngana, maili neng maili, ngaku kaya, "Aku ngeni, ikabukas," ngana, ne pu. Kaybat medyu pusung ya pu i Apung Josel, e na. "Balu mu," ngana, "digdagan mi ne ngeni ita," ngana. "Mamasa ka king babo, 'Aku ngeni, ikabukas,'" ngana. "At saka me arapan ing siping mu. 'Ika na pa ngeni, bukas na ku mu,'" nga mu. Subukan yu na mu pu ngeni, lawen yu reng siping yu. "Ika na pa ngeni," nga mu, "bukas na ku mu." Kaluguran kung kapatad, atyu tana ngan pu king kekatamung kafiestan da ring sablang banal, ding lupun da ring banal, ngaku pin, the communion of saints. Nanu ing buri nang sabian niti, nanu ing pawaga tamu? Pinandit pu, ding balang metung kekayu, mamamisita tana karing kekatamu pung pakamalan a meyangu bie. Napun, mipaintagun atin ku pung death anniversary a pigmisa king Grey Line, aro, Diyos ko, maliswas la ngan. Pakasapad la kareng karelang pangkai, nanu ini, lapida. At saka ro pu didinan kolor, uling mengalako-lako no kolor. Pinandit mu naman kanyan, makasadya no reng butul pakwan, ne? Atyu na la, o ing spaghetti kanyan. Ampo reng mialiwang bakal tamu. Kaluguran kung kapatad, puntalan tala ring kekatang pakamalan a meyangu bie. Ngaku pin, today we celebrate All Saints Day, ding sablang banal, ing lupun da ring banal keti king banua. Pero, ane pung kasanting ing pamuklat tang panalangin nung pekapakiramdaman ye. Balamu mu ing Communion of Saints, e mu karin king banua, nune, itamu man magkapilit tana keni pa mu king yatu. Nanung sabian na ning kekatamung panalangin nandin, "Magnasa kami namang makirake king karelang tula, mikatmuan king Espiritu a minye kanwanan king karelang bie." O ita ing pagnasan tamu, paninapan tamu, king itamu man miras tamu karin. Life is short and death is certain. Akontra ye pu ita? Ali, makuyad ya ing bie at ing kamatayan datang at datang ya. Anya pin, itamu keti, balamu mu, magnasa tamu at papraktis tane, sasane tane ing bie karin banua. Bang kanita, itamu mismu, miras tamu mu naman ketang karinan a nung nukarin la. Nya pin pu, dening sinabi keng kekatang ebanghelyu, o ini ing kayang paralan, the Beatitudes, ne pu, ing pamanuru na ning Ginung Jesus, king kayapan, king ganaka, at king pamamie. Keti king yatu ini, this is just temporary, nga tamu. And this is not our permanent place. Anya pin, dapat mabibie ka agpang ketang paintungulan mu. We are all called to be saints. Itamu ngan pu, mayayaus tamu king pamaging banal. O nung ali, nananu ta pa, ne? Ala na. Ala neng parasan ing bie tamu. Magkapilit tamu papunta ketang kabanalan. Anya pin, wa man makabutuknang ka king yatu a mitmu king sama, ika naman mabibie ka pa murin king lugud na ning Dios. Wa man mibibie ka king yatu a mitmu king kasakiman, kakungan, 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 pero ing Apung Ginu tuturu ne kekatamu kapamilatan da reng Beatitudes, ing mamie ka, ing sumaup ka, ing duang me ing gamat mu karela. Wa man ing mabibie ka keti king yatu mitmu king komersyalismu, ampo itang balamu mo keni namu mapupus ing sabla, ali. Itamu didinan na katang mas malawak a panlalawe ning Beatitudes, bang kanita lawen taya ing bie lampas keting bie keti sulip, papunta king Apung Ginu, king kabanalan. Anya pin pu, ane kasanting keng English, e, Beatitudes ngana. Pero i Father Dave Concepcion, kewani ne, be attitudes ngana. Itamu kanu ing maging kalupa ra dening attitudes a reni. Balamu mo pu ala yang pamialiwa kanini yan. Atin ku pung kaluguran, mag-migrate ya Japan. Medyu masakit bagya. Aro, kabira-bira, dasnang ke misan a yabak. Hoy, nananu ka, ngaku, atin ya pung laptop keng arap na. Arigato, ngana. Arigato, ngana. Ne pu, nung nanu ita sabian na ning keng laptop, pakiapusan na. O ita pala ing lengguahe karin king Japan. Kaybat, o magmerienda kata, ngana. O te ku kilala ing kakanan mi. E melutu, ne pu, balu yu na siguru nung la reta. Detang sashimi, ne pu, sushi, kaybat alang nasi, ramen ya ing kakayanan. Sabi ku kaya, nanu ing pabangan mu ngeni, ngaku. Ay, amu, ngana, basta, yapin ing Japanese food yan, ngana, dapat magsane ta na, ngana. Kaybat, pati pu ing kayang pamamarala na ning karin pu, maglukas mung maglukas tsinelas, ne pu, maglukas mung maglukas tsinelas. Yaman, ala yang tsinelas king kasela ning tau ngeni. Ngaku kaya, nanu ing kakanyan, ngaku. Amu, ngana, kapagsadyan ngan yan para potang mag-migrate na ku king Japan, ngana. E pu, balamu makanyan mu naman kekatamu. Datang ing aldo, mag-migrate tamu ngan karen. Anya pin dapat keni pa mu sasane ta ne ing bie karin. Ing lengguahe ra, kayapan. Ing kakanan da, darake kareng aliwa. Ing bitis da, makasadyang maglakad mangarayu para kanita asopan la detang mas migit mangailangan. Kaluguran kung kapatad, ngana nang Apung Josel, anyang mumuna mengatakutan ku, ngana, aku ngeni, ika bukas. Pero as we go on with the scenario, balamu karing meging reflection na, aku ngening mipabadalan, sana bukas ika naman. Amen. Pasyag taya pu ing kekatang kasalpantayanan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linanang king banua't yatu. Utamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli da mi ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kayabe ra ding sablang santo a makakilala karing kasakitan at kaligaligan ta keti king yatu, manalangin tamu king Ginu ban saupan na katamu. Ngatamu ngan pung manalangin. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a migdusa king danup, Manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang sapat a kakanan adoldo. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a e man mebiasang mamasa ni sumulat, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e megaral at alang kagiwan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a maralas mesakit, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung alang doktor a manulu ni panulung agamit. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a melupig, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e miririnan matulid magsalita. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Kambe ring santo a ila mismu e la sadyang Kristiano, manalangin tamu para karing milyun-milyun a taung e pa menakit king tune kasalpantayanan. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Miyabe-yabe king pamanalangin ngeni, kambe ring milyun-milyun a talasalpantaya king mabilug a yatu, manalangin tamu para karing kekatang kakaluguran at pakamalan a meyangu na bie. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Meka keni, O Ginu, saupan me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios da ring mabie, mangamanu ka karing pusu mi, ituru mu kekami ing ligaya da ring santo, at idake mu kami king karelang tulang alang kupas, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios, Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain king pamiparangal karing banal a lalaki at babaing mabibie kayabe mu king kekang ligaya. Parati sanang ating kamalayan king kasaupan da para king kekaming kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Yatna yu reng pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ngeni, pepaintulut mu ing pagmasusyan mi yang masaya ing banal mung syudad, ing maligayang Jerusalem, a kekaming Indu. Makapadurut king kekang trono ding santo a kapatad mi alang tuknang kakanta ra ing kapurian keka. Ing karelang ligaya kakatmuan da keng tula, at ing pamakisamak da king kekang Santa Iglesia, babie diwa at sikanan kekami, samantalang mamirapal keng maglakbe king dalan ning kasalpantayanan, mamalagwang makikit karela. Kambe ring tula, maula nang kapulungan at ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing karelang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Mitmu yang banua, mitmu yang yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo, mete ka, Kristo, sinubli kang mebie, Kristo, datang kang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Ngeni pu king mitmung katahimikan, kekatamu lang ganakan at ipanalangin ding maldang kaladua lakwas da ring daraun ning parokya tamu king ala-alay at ding pakamalan tang meyangu na bie. O malugud at mapamakalulung Ibpa, aduan mi pu ing tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku, kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pupurian mi ing kekang ligaya a mayayakit karing kekang santo. Ike sanang mirakayanan king tinape ning bie, kumatmu kami king lugud mu at misadya para king tula ning kekang kayarian, a nung nu ya mabibie at magari i Jesus a Anak mu, mangga man king alang angga. Amen. Kekatamu la pung pasibayung ganakan at ipanalangin kaniting kekatang misa ding kekatang pakamalan a meyangu bie. Ita ngan pu. Ginu, karing kekeng meyangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu, a kekeng liguran keti king yatu, king kamatayan keka no atyu. Ginu, para karela, kapayapan kekeng aduan. Ginu, para karela, kapayapan keng aduan. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu kaniting banal a misa ban ipanalangin ding kaluguran tang meyangu na bie at ding kaladuang dinaun da't gaganakan ding kaparokya tamu keti king mayap a pastul kareting ala-alay. Dinalakit na la ibat king bie keti sulip papunta king pamakiagum karing lupun da ring banal. Tairan no sa ning Ginung mayap a pastul king bayu at alang anggang bie. Kapamilatan na niting debosyun, luminis no sana't mayos la karing karelang kamalian. Manalangin tamu ban ing mayupayang Dios tanggapan na la king maligaya nang kayarian kambe ring sablang banal ning banua. Ing pakibat yu pu, ipanalangin yu la. Ipanalangin yu la. Banal a Maria, Indu ning Dios. Ipanalangin yu la. San Miguel. Ipanalangin yu la. Banal a Angeles na ning Dios. Ipanalangin yu la. San Juan Talapaminyag. Ipanalangin yu la. San Jose. Ipanalangin yu la. San Pedro at San Pablo. Ipanalangin yu la. San Andres. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin yu la. Santa Ana. Ipanalangin yu la. Santa Gertrudes. Ipanalangin yu la. San Nicolas ding Tolentino. Ipanalangin yu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin yu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin yu la. Beato Pedro Zuniga. Ipanalangin yu la. Ikayung sablang banal a babai at lalaki. Ipanalangin yu la. Ing pakibat yu pu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, tanggapan mu sa king bie alang angga. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pamatulan mu la ring magpaldas. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ipagkalub mu ing alang anggang kapaynawan karing daraun da ring kaladua ra ring kaparokya tamu kareting ala-alay, o Ginu. Ing alang anggang sala, sunlag sa karela. Ipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Ding kaladua ra at ing kaladua ring sablang tapat a mekona, king kapamilatan ning pakalulu ning Dios, mipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Tairan mu ku, Ginu, king bie kayabe mu, ilapit mu ku, Ginu, king siping mu, tairan mu ku, o Ginu, king bie alang angga. King bie kayabe mu. Ilage tala pu ngeni keng harapan tamu den pung papabendisyun tang kandila. Ampo reng bulaklak. Kena la pung lalab deng bulaklak nung maragul la. O Dios a mayupaya, aduan mi pu ing panuanan at bendisyunan mu la sana reting bulaklak at kandila a idaun mi karing pakamalan ming meyangu na bie. Deti sanang bulaklak ing karelang banglu at leguan, salaminan da ing kekaming lugud at pakamal karela, kabang gaganakan mi la king panalangin. Deni namang kandila, ila sana ring maging aslag at sulu karela papunta king karelang karinan king kayarian na ning Ibpa karin banua. At ikami man sana mipamasalan kami king ing bie kabanalan manatili tutuki king kagulutan na ning Ginu king keyang krus. Papagbanalan mu sa reti, o Ginu, kabang papagbanalan mu kami naman king misan a aldo, mikit-ikit ke ngan king kayarian mu karin banua, uling tutu mu keng pakamalan anting kekang malugud a Anak. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.